jien 357 wuov pin. Nzaangc jieqv, Aa^mbi^me^lekv. Da'9 zaang da'1 yiemc. Ye^lupv^mbaa^an nyei dorn, Aa^mbi^me^lekv, mingh Sukem Zingh lorz ninh nyei maa nyei cien-ceqv, aengx gorngv mbuox ninh mbuo caux ninh mbuo nyei bungx-buonc mienh. Da'2 yiemc. Tov naaic gaax Sekem Zingh nyei zuangx baeqc fingx weic meih mbuo haaix nyungc gauh longx meih mbuo. Oix bun Ye^lupv^mbaa^an nyei 70 dauh dorn gunv ninh mbuo fai bun nduqc dauh gunv gauh longx? Jangx jienv oc. Yie se caux meih mbuo juangc nziaamv-fei. Da'3 yiemc. Ninh nyei maa nyei cien-ceqv ziouc douc naaiv deix waac bun Sekem Zingh nyei zuangx mienh muangx. Sekem Zingh nyei mienh nyei hnyouv ziouc bieqc Aa^mbi^me^lekv wuov bung mi'aqv, weic zuqc ninh mbuo gorngv, Ninh m'daaih zoux yie mbuo nyei gorx-youz. Da'4 yiemc. Ninh mbuo zorqv Maa^an^mbe^lekv miuc-biauv nyei 70 norm nyaanh bun Aa^mbi^me^lekv. Aa^mbi^me^lekv ziouc dorh wuov deix nyaanh mingh cingv deix maiv gunv maengc nyei mienh waaic mienh daaih gan ninh. Da'5 yiemc. Ninh ziouc mingh O^faa Laa Zingh, ninh nyei die nyei biauv, zorqv ninh nyei cien gorx cien youz, Ye^lupv^mbaa^an nyei 70 dauh dorn yiem yietc norm la'bieiv gu'nguaaic daix kungx zengc Ye^lupv^mbaa^an nyei dorn-laai, Yo^tim, Yo^tam, weic zuqc ninh bingx jienv. Da'6 yiemc. Sekem Zingh nyei mienh caux Mbetc^mi^lo nyei mienh yietc zungv ziouc gapv zunv yiem Sekem Zingh nitv zienh nyei mbiouh. ndiouh mbu'ndongx, mbu'ong zuei ndiangx-ga'hlen liepc An^mbi^me^lekv zoux hungh. Maaih mienh zorqv naaiv deix sic mingh mbuox Yo^tam. Ninh ziouc faaux Ge^li^sim Mbong ningv heuc mbui nyei mbuox Sekem Mienh, Sekem Zingh nyei mienh aah! Tov muangx yie weic bun Tin-Hungh haih muangx meih mbuo. Maaih hnoi nor, yietc zungv ndiangx cuotv mingh oix liepc diuh ndiangx zoux ninh mbuo nyei hungh. Ninh mbuo ziouc gorngv mbuox diuh ga'lanv ndiangx, Tov meih zoux hungh gunv yie mbuo. Mv baac ga'lanv ndiangx dau, Yie oix zuqc guangc jienv yie nyei youz, dongh longc weic taaih zienh yaac taaih baamh mienh weic zoux hungh gunv meih mbuo fai? Wuov deix ndiangx ziouc mingh gorngv mbuox ngongh nyorx ndiangx, Tov meih zoux hungh gunv yie mbuo. Ngongh nyorx ndiangx dau, Yie oix zuqc guangc jienv gaam nyei kuv nyei biouv weic zoux hungh gunv meih mbuo fai? Wuov deix ndiangx ziouc mingh gorngv mbuox a'ngunc hmei, Tov meih zoux hungh gunv yie mbuo. Mv baac a'ngunc hmei dau, Yie oix zuqc guangc jienv yie nyei a'ngunc diuv, dongh bun zienh caux baamh mienh a'hneiv nyei diuv, weic zoux hungh gunv meih mbuo fai? Zuangx ndiangx ziouc mingh gorngv mbuox maaih njimv nyei ndiangx-fomv, Tov meih zoux hungh gunv yie mbuo. Mbienv nzuonx bung oc. Yiem naaiv gu'nguaaic, 15 yiemc. Maaih njimv nyei ndiangx-fomv dau wuov deix ndiangx, Se gorngv meih mbuo za'gengh oix liepc yie zoux meih mbuo nyei hungh nor, meih mbuo oix zuqc yiem yie ga'ndiev bingx laangh. Maiv zei aeqv, tov bun douz yiem maaih njimv nyei ndiangx-fomv cuotv daaih buov Le^mbaa^norn nyei si^ndaa zongh ndiangx qui nzengc. 16 yiemc. Tov Yo^tam aengx gorngv, Meih mbuo ih zanc liepc Aa^mbi^me^lekv zoux hungh. Meih mbuo ziepc zuoqv hnyouv zingx nyei fai? Meih mbuo yaac zoux longx bun Ye^lupc^mbaa^an caux ninh nyei hmuangv doic, yaac zoux puix winh bun ninh weic ninh zoux jiez daaih nyei sic fai? 17 yiemc. Zinh ndaangc yie nyei die maiv longc maengc nyei mborqv jaax weic njoux ninh meih mbuo biaux ndutv Mi^ndien Mienh nyei buoz-ndiev. 18 yiemc. Mv baac ih hnoi meih mbuo ngaengc yie nyei die nyei hmuangv doic yiem yietc norm la'bieiv gu'nguaaic daix ninh nyei 70 dauh dorn. Meih mbuo yaac liepc Ye^lupc^mbaa^an nyei nouh beiz nyei dorn, Aa^mbi^me^lekv, zoux hungh gunv Se^kem Zingh nyei baeqc fingx, weic zuqc ninh zoux meih mbuo nyei muoz-doic. 19 yiemc. Se gorngv ih hnoi meih mbuo ziepc zuoqv hnyouv zingx nyei zoux yaac zoux baengh fim nyei sic bun Ye^lupc^mbaa^an caux ninh nyei hmuangv doic nor, gunv a'hneiv Aa^mbi^me^lekv maah! Yaac bun ninh a'hneiv meih mbuo. 20. Mv baac se gorngv maiv zeiz, tov bun douz yiem Aa^mbi^me^lekv cuotv daaih buov qui Se^kem Zingh caux Mbetc^min^lo nyei mienh, yaac bun douz yiem Se^kem Zingh caux Mbetc^min^lo cuotv daaih buov qui Aa^mbi^me^lekv. 21. Yo^tam ziouc gaanv jienv biaux mingh yiem Mbetc^e, weic zuqc ninh gamh nziex ninh nyei gorx, Aa^mbi^me^lekv. 22. Aa^mbi^me^lekv gunv I^saa^laa^en Mienh duqv 3 hnyangx. 23. Tin-Hungh bun dauh hieh guaiv mienv bieqc Aa^mbi^me^lekv caux Se^kem Mienh nyei mbu'ndongx. Se^kem Zingh nyei mienh ziouc mbienv hnyouv bun Aa^mbi^me^lekv. 24. Naaiv se weic jaauv win bun Aa^mbi^me^lekv caux Se^kem Zingh nyei baeqc fingx laaix ninh mbuo zoux doqc bun Ye^lupc^mbaa^an nyei 70 dauh dorn nyei orqv sic. Naaiv deix daix mienh liouc nziaamv cuotv nyei zuiz, ndortv zuqc Aa^mbi^me^lekv caux Se^kem Zingh nyei mienh weic ninh mbuo tengx Aa^mbi^me^lekv daix ninh nyei muoz-doic, muoz-dorn doic. 25. Se^kem Zingh nyei mienh bun mienh bingx jienv mbong gu'nguaaic zuov, yaac zorqv Aa^mbi^me^lekv da'faanh jiex wuov diuh jauv nyei mienh. Ninh mbuo yaac luv njang mi'aqv. Mv baac maaih deix mienh zorqv naaiv deix sic mingh mbuox Aa^mbi^me^lekv. 26. E^mbetc nyei dorn, Gaa^an, caux ninh nyei gorx-youz bieqc Se^kem Zingh. Se^kem Zingh nyei mienh ziouc bungx hnyouv ninh. 27. Ninh mbuo cuotv mingh taux a'ngunc huingx gaeqv a'ngunc biouv daaih nyueih, ziouc yiem ninh mbuo nyei zienh nyei miuc-biauv mbienv mbenc nyanc mbenc hopv yaac zioux Aa^mbi^me^lekv. 28. E^mbetc nyei dorn, Gaa^atc, ziouc gorngv, Aa^mbi^me^lekv dongh haaix dauh? Mbuo Se^kem Mienh yaac dongh haaix dauh? Cingx daaih oix zuqc fu-sux ninh? Aa^mbi^me^lekv zoux Ye^lupc^mbaa^an nyei dorn, Se^mbul, zoux ninh nyei borng-buoz mienh maiv zeiz? Mbuo horpc zuqc fu-sux Se^kem nyei die hnamv mbuo fungx oix zuqc fu-sux Aa^mbi^me^lekv. 29. Feix duqv naaiv deix baeng baeqc fingx yiem yie nyei buoz-ndiev, yie ziouc zorqv Aa^mbi^me^lekv tutv njiec. Yie zungv oix gorngv mbuox Aa^mbi^me^lekv, Jaa meih nyei jun-baeng guanh camv jienv faaux yaac cuotv daaih maah! 30. Gunv wuov norm zingh nyei jien, Se^mbun, haiz E^mbetc nyei dorn, Gaa^atc, gorngv nyei waac, ninh za'gengh qiex jiez haic. 31. Ninh ziouc bun douc fienx mienh mingh Aa^lu^maa Mungv gorngv mbuox Aa^mbi^me^lekv, Mangc gaax, E^mbetc nyei dorn, Gaa^en, caux jienv ninh nyei gorx-youz daaih Se^kem Zingh coqv naaiv norm zingh nyei mienh caux meih doix-dekc. Weic naaiv meih caux gan meih nyei mienh lungh muonz zanc oix zuqc mingh bingx jienv wuov ndeic zuov. Lungh ndorm nziouv mba'hnoi cuotv nyei ziangh hoc gunv jiez sin daaih mingh mborqv naaiv norm zingh. Gaa^atc caux ninh nyei mienh cuotv daaih caux meih mborqv jaax wuov zanc, buatc horpc zuqc hnangv haaix nor zoux bun ninh mbuo gunv zoux aqv. Aa^mbi^me^lekv caux gan ninh wuov deix zuangx mienh ziouc lungh muonz zanc jiez sin daaih bun nqoi baeng zoux biei guanh mingh bingx jienv Se^kem Zingh ga'hlen zuov. E^mbetc nyei dorn, Gaa^atc, cuotv mingh souv jienv zingh nyei gaengh ndaangc, doix Aa^mbi^me^lekv caux gan ninh nyei mienh yiem ninh mbuo bingx nyei dorngx cuotv daaih. Gaa^an buatc wuov deix mienh, ninh ziouc gorngv mbuox Se^mbutc, Mangc maah! Maaih mienh yiem wuov jiex mbong gu'nguaaic njiec daaih. Se^mbutc dau ninh, Meih buatc mbong nyei dongh linh laaic zoux mienh saah? Gaa^atc aengx gorngv, Mangc maah! Maaih mienh yiem wuov jiex mbong-qangx njiec, aengx maaih guanh mienh yiem mboqc-ong zuei ndiangx jouh zienh nyei dorngx cuotv daaih. Se^mbun ziouc gorngv, Gaa^atc, meih bungx nyei waac maux yiem haaix laeh? Meih gorngv Aa^mbi^me^lekv dongh haaix dauh mienh, yie mbuo cingx oix zuqc fu-sux ninh? Naaiv se dongh meih mangc piex nyei mienh maiv zeiz? Ih zanc cuotv mingh caux ninh mbuo mborqv jaax maah! Gaa^atc ziouc mingh ndaangc dorh jienv Se^kem Mienh cuotv mingh caux Aa^mbi^me^lekv mborqv jaax. 40. Aa^mbi^me^lekv ziouc zunc Gaa^atc. Gaa^atc yiem ninh nyei wuov ndaangc maengx biaux maaih mienh camv haic, zuqc mun king njiec ndau, zungv mingh taux wuov zingh gaengh ndaangc. Aa^mbi^me^lekv yiem jienv Aa^lu^maa. Se^mbun yaac zunc Gaa^atc caux ninh nyei gorx-youz cuotv mingh, maiv bun ninh mbuo yiem Sekem Zingh aqv. 42. Da'nyeic hnoi Sekem Mienh cuotv zingh mingh wuov ndeic maaih mienh mbuox Aa^mbi^me^lekv. 43. Ninh ziouc dorh ninh nyei mienh bun nqoi zoux buo guanh mingh bingx jienv wuov ndeic zuov ninh buatc mienh yiem zingh cuotv daaih, ninh ziouc jiez sin mingh daix ninh mbuo. 44. Aa^mbi^me^lekv caux gan ninh nyei yietc guanh mienh ziouc gaanv tuix mingh souv jienv zingh gaengh ndaangc wuov deix. I guanh gaanv tiux mingh wuov ndeic daix nzengc ninh mbuo yietc zungv. Aa^mbi^me^lekv ziangh hnoi mborqv wuov norm zingh taux caangv duqv mi'aqv, yaac daix nzengc wuov norm zingh nyei baeqc fingx. Ninh mborqv waaic wuov norm zingh yaac zorqv nzauv hiaamx jienv. Yiem Sekem Zingh nyei laauh nyei mienh haiz liuz naaiv deix sic, ninh mbuo biaux bieqc En^mbe^likv nyei miuc-biauv weih wuonv nyei dorngx. Maaih mienh mingh mbuox Aa^mbi^me^lekv yiem Sekem laauh nyei mienh mingh gapv zunv doic yiem wuov norm miuc-biauv. Aa^mbi^me^lekv caux gan ninh wuov deix mienh ziouc faaux Salmon Mbong. Aa^mbi^me^lekv dorh douz mingh jaamh ndiangx-nquaah, an^mbaa^laauh, ndaamv jienv daaih. Ninh gorngv mbuox caux ninh yiem wuov deix mienh, ninh, O meih mbuo buatc yie zoux haaix nyungc, gaanv ei jienv zoux. 49. Zuangx mienh ziouc jamv ndiangx-nquaah ndaam gan jienv Aa^mbi^me^lekv mingh dui gormx wuov norm weih wuonv nyei dorngx yaac bungx douz buov jienv. Yiem gu'nyuoz wuov deix Sekem Laauh nyei mienh ziouc zuqc douz buov daic nzengc, liemh m'jangc m'sieqv yietc zungv maaih leih maiv go 1000 dauh mienh. 50. Aa^mbi^me^lekv mingh weih jienv Te^metv Zingh yaac caangv duqv wuov norm zingh mi'aqv. 51. Mv baac zingh gu'nyuoz maaih norm wuonv nyei laauh. Zingh nyei baeqc fingx m'jangc m'sieqv biaux bieqc wuov norm laauh, aengx guon jienv gaengh yaac faaux gu'nguaaic mingh yiem laauh nyei ngorh. 52. Aa^mbi^me^lekv mborqv jienv mingh taux nitv wuov norm laauh nyei gaengh fatv nyei, oix buov wuov norm laauh. 53. Wuov zanc maaih dauh mienv lomh bung oc. M'sieqv dorn bungx gu'nguaaic maengx morc njiec ndapv zuqc Aa^mbi^me^lekv nyei m'nqorngv korqv mbaaix mi'aqv. 56. Aa^mbi^me^lekv beqv jienv heuc tengx ninh dorh muoc ginc wuov dauh mienh lunx mienh longc nzuqc ndaauv daix yie maah! Weic zuqc naaiv oix maiv oix bun mienh gorngv maaih dauh m'sieqv dorn daix ninh. Ninh nyei bou ziouc nzopv ninh tong nqa'haav maengx daic mi'aqv. 55. I^saa^laa^en Mienh buatc Aa^mbi^me^lekv daic mi'aqv, gorqv-mienh ziouc nzuonx gorqv-mienh nyei dorngx mi'aqv. 56. Tin-Hungh hnangv naaiv nor winh nzuonx bun Aa^mbi^me^lekv, laaix ninh zoux orqv bun ninh ganh nyei die, daix ninh ganh nyei cien 70 dauh cien gorx cien youz. 57. Se^kem Mienh zoux nyei yietc zungv orqv sic Tin-Hungh yaac winh bun ndortv zuqc ninh mbuo ganh. Ye^lipc^mbaa^an nyei dorn, Yo^tam, zioux nyei waac za'gengh zioux zuqc ninh mbuo mi'aqv. O, ndaauv nyei. Mv baac tov meih mbuo longc hnyouv tengx yie chia sẻ oc. Tengx yie chia sẻ nyei mienh se Tin-Hungh oix ceix fuqv meih mbuo. Koi mangc doqc yaac Tin-Hungh oix njaaux meih mbuo, bun meih mbuo hiuv, bun meih mbuo hnyouv mengh baeqc. Tin-Hungh cong-mengh oix bun meih mbuo oc. Tov tengx yie chia sẻ oc.